Hello, a ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 3 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu a, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, pa taiˇ le htawˇ laˬ teˇ hkeh, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ leh ngaˇ biˇ ve yoˬ. Teˇ nyi biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a, nyiˇ nyi biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a, shehˆ nyi biˇ ve kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Nyi ma maˇ loˍ, awˇ nyi teˇ nyi k'awꞈ biˇ chehˇ teˇ hkui, ngaˇ lonˉ teˇ hkeh chi iˉ kaˆ hk'aw bvuhˇ ve oˉ k'oˍ ce leh tawˆ la ve ceˇ. Pa taiˇ luˬ kuiˇ, pa taiˇ chaꞈ chiˆ, ngaˇ biˇ la ve kaꞈ hkehˇ rawˆ k'oˆ ve le, g'awˇ ma hpu nyiˉ ve yuˬ leh ca biˇ la ve teˇ hkui ngaˬ nawˬ aꞈ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ keu tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˇ chi k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pa taiˇ htawˇ laˬ chi shehˆ awˇ nyi ngaˇ biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chaw, yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve, yawˇ ceuꞈ jaˇ ve hkehˇ rawˆ tehꞈ k'oˆ ve, g'awˇ ma hpu nyiˉ ve aꞈ yuˬ leh ngaˇ ca biˇ ve law. Oˇ ve awˬ ngaˇ maˇ caˇ ve awˬ, yawˇ ceuꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ yuˬ leh ngaˇ ca biˇ htaˇ ngaˇ maˇ g'a leh, ngaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, chi a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ leh, ngaˬ hui nyi ma sha jaˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a te ve. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui September ha pa awˬ hk'aw lo law ve pa taw ngaˬ hui maˇ maw maw ve awˬ yanˇ taˍ leh, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ cai ve kaꞈ gaˬ la yoˬ naˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve le aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chiˇ mvuh hk'aˇ awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 53 awˬ taw ehˉ 23 awˬ hk'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ gaˇ k'o, bon yehˬ te taˇ ve, yehˬ lonˉ te taˇ ve, hpu taˇ taˇ ve, chi ve taˇ ve, oˇ ve taˇ ve, yaꞈ k'aw duˇ pawˍ piˇ ve, co tcuhˉ ve, chi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tcuh gaˇ k'o, chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ g'a yaw ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ yaw ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui leuˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ yoˬ naˉ. Tcuh yaˇ liꞈ 16, 11 te leh 40 awˬ hk'aw lo nyi k'o, htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh, naˬ chehˇ leh hk'anˇ chehˇ a ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e te chiˇ mvuh ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ bon g'a ve, oˇ ve yoˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha G'uiˬsha geh hk'aˬ nyiˇ maˬ k'oꞈ-e ve le. Ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ chi ve, bon yehˬ hk'aw lo caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ leh, hpu shi peuˬ-e ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Chaw yaˇ ve nyi ma maˇ pa, chaw yaˇ ve co ha G'uiˬsha geh maˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ te 19, ka naˉ 15 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ na yuˬ leh te ve, te ve oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Nawˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ sheˉ la leh, ngaˬ k'oˆ ve hk'e le tuˉ tanˇ tuˬ nawˬ te ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon daꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 15 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo g'a nyi le. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu shiˍ nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo shehˇ shiˍ nyi, g'uiˬ pfuhˍ shehˇ shiˍ nyi, oˇ hk'e te maˇ la tuˬ ve, canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui g'aˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, chaw maˇ la tuˬ ve, shu aꞈ g'aˇ tuˬ ve, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te g'a ve le. Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˆ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve mehˍ. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 7, ka naˉ 7 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ Yawˇshuˆ kaꞈ suh k'o, suhˆ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ 13 awˇ g'aˇ tawˆ la kaꞈ peuˬ-oˬ. Eˇliˆ kaꞈ suh-oˬ, suh mehˍ-oˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ hteꞈ g'aˇ caˇ piˇ ve, chi htaꞈ hk'aˬ maˇ g'aˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ geh laˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ laˇ tuˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-ehˍ, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ peuˬ-ehˍ, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma shaˉ hoꞈ yuˬ baˬ-ehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ tuˉ baˬ leh, Miˇsaˍpaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo hpoˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e te hpoˆ chehˇ ve shiˍ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw cawˬ poˇ teˇ hk'e tawˆ nyiˇ hk'e cheˆ, teˇ pawˆ teˇ k'ai hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ vaˇ baˬ k'oˆ leh, ca cawˬ hoˆ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh tuˉ tanˇ leh Saˍmo-eˍlaˆ bon lawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi laꞈ haˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve te leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ hpaw-e tcuh ve, htehˆ pehˍ tcuh ve, g'aꞈ bawˆ tcuh leh g'aˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htoꞈ ma pa taw chi hk'e G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa ha lehˬ jaˇ leh awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ leh pawehˇ lonˉ te piˇ ve, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh mawˬ leh ca mawˬ leh bon chiˇ mvuh ve, mehˉ k'ai ve hpu teˇ baꞈ mawˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ leh chiˇ mvuh ve, mehˉ k'ai ve k'awꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ chiˇ mvuh ve, chi pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, pawehˇ lonˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ, caˇ shiˉ dawˬ shiˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw 5000 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ ve yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ shawˍ sheˍ. Caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hpu 200 yuˬ leh ca vuiˬ gaˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ lehˉ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ, yonˍ maˇ jaˇ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ moˍ awˬ moˍ te hpoˆ mui tcuh leh, hkaoˍmonˇ chi mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pehˬ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ k'o hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le, awˬ meuˍ g'aˇ hpaˆ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve k'awꞈ g'awˇ ve 12 hk'awꞈ lawˇ, yaꞈ nyi hk'e hpu k'oˍ lonˉ ve hk'awꞈ lawˇ lonˉ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw te to k'o, aˉ poꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'ehˆ keu g'a ve, caˇ tuˬ ehˉ keu g'a ve hk'awꞈ lawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, 12 hk'awꞈ lawˇ g'awˆ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve, ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh leh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ve 12 hk'awꞈ lawˇ hpehꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chi pun ha pun awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'e le htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ chiˇ mvuh g'a ve naˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ taˍ peuˬ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a puiˉ tuˬ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a jehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ ga caˇ ve kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ ve pa taw, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw k'o shiˉ nyi hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu shiˉ awˬ co-e gaˬ k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Shawˉ pawˍ k'o shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ nyi htaꞈ g'aꞈ mi tuˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui teˇ nyi ma shawˉ pawˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu teh ve gu taˍ hehˉ taˍ ve htaꞈ g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi maˍ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ pon gu chehˇ chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, shiˉ nyi htaˇ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ g'a gu hehˉ kuiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon tcuh huˉ ve leh hehˉ puiˉ hehˉ hk'aw lo hpfuhˆ caˇ ve leh ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yehˬ hoˆ ve pa taw, shiˍ guiˇ tuˬ guiˇ toˇ tuˬ te toˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, guiˇ toˇ te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi maˇ g'a mehˉ tuˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho tuˬ, awˬ suhˍ maˇ g'a tawˆ tuˬ, hk'a leh guiˇ toˇ k'ai toˇ laˬ toˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha teˇ nyi ma chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ ve bon shaˉ naˆ hpu leh Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, a meuꞈ hk'aw ha leh chiˇ mvuh. Nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh, yawˇ awˬ meh awˬ meh uiˍ piˇ. Yawˇ ve co hawˉ lo teˇ geh k'awꞈ k'ai piˇ. K'ai chehˇ htaˇ yawˇ ha hpehꞈ ve yoˬ taˇ, yawˇ ha yoˬ taˇ. Ngaˬ hui hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'euˆ g'a tuˬ ve, yawˇ ve laꞈ sheh co co ngaˬ hui htaꞈ shaˉ tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve co ngaˬ hui hk'oˆ chi leh k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, mawˬ hkuiˬ dawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo co co chehˇ tuˬ ve, co co Jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh, mvuhˇ hkuiˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ha pehˇ uiˍ ve awˬ lawn k'a chiˇ mvuh, mvuhˇ naw mvuhˇ geh chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve, co co jaˇ ve yehˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ ve, teˇ geh htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ hpaw chiˇ mvuh ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, co ngaˬ hui hk'oˆ chi leh k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, mawˬ hkuiˬ dawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve, co co chehˇ.